hai khazani mare kising shong pa hai tong bai kaham tong munya na au kaham tong munya ngai kha khlayo hani ke tini narong bagi belai khano nang ko mane kasha biru tubi phakya hani ke narong abitu na polna chimi pa thak jora na tong ni eba khnai tong ni phaje han ka sang bisile la oi khana na la shuwa tini belai khano to khonangka tini belai khano kha khamka tangai hen ke jora manya engai jora kre engai nono talasha hai kol khai mania tini ke jora man khaba nona khatang ma hai eng khaba khasrangai khatang thogai tini nang bai kok sa jinai henai nona kol khai mani hai pano kok se mas hali tangai hen ke tini ke nang bai kok sa jinai henai nona kol khai mani ani number se bolok lisha khiklajak ani number se bolok lisha khiklajak hen ke bahagila kok se man jinai kok ba sai manya bong jinai nyobule dokonango asang nang bai kok shanai henai nona kol khai mase tini nang bai kok ma shaliya ani number se borong lisha khiklaja angke ba agiwo jora tong puru jora man puru nona kol khai tong yadiba tabu ke jora kre engai nona talsha hai kol khai manya ngma bade borong lisha khiklaja ne kok ya bule sebani kok nawi ba sebani kok khalai ba nang ba ani number no borong lisha khiklaja ang ba mong sa sawi mali sebani kong nawi ba nang ba ani number no bolong lisha khiklai rekha ang ba mong sa sawi mali han ke khazani mare kising shong narok tinini video no bahai engjaka bahai nangjaka comment khai sari han ke narok salpuron no ani youtube channel bai krengai tongane mojong ke ani youtube channel no subscribe khari di tai video no sajagai tong ke ba gobang kong no share khanya ta bokdi hambai